Na isang sangayan ita nga aldaw para kadagiti agsapsapol iti trabaho ken kadagiti manalon. Gaputa dumanon iti 40,000 kilos anateng tiginatang ti opisina ni President Ferdinand Marcos Jr. iti Benguet Agri-Pinoy Trading Center ana iwaras kadagiti umili iti Abra ken Apayao. Sigun kadagiti manalon nagatang tinatengda iti kalkalaingan na presyo asan a pakalugyan dagiti manalon. Agtalakda nga agtultuloy tinasa o programa. Ada detalye ni Jezreel Kate Lapizar. Tinagiragsak dagiti manalon iti probinsya ti Benguet nang runa dagiti stakeholder iti Benguet Agri-Pinoy Trading Center ti panagturong dagiti kamang ti Office of the President agimatang iti nagduduma anateng tapno maiwaras a libre ka dagiti umili iti Abra ken Apayao. Impaganat-gatdaan na patag tinasao aganwa ti gobyerno nang runa iti nakipagrikna ni President Ferdinand Marcos Jr. kadagiti manalon tapno saan ang masayang timula da gapo iti kinababa ti presyo. Ginatang ti Office of the President dagiti nateng iti kalkalaingan a presyo as saan alugi dagiti manalon. Salamat po sa pagdating ng mga staff ni Presidente. Bumili ng gulay dito sa amin. Sa presyong hindi yung talagang lakaran dito. Nagdagdag naman po sila ng mga presyo kaya nagpapasalamat yung mga kasama namin dito na mga katulad namin, market facilitator at sa mga farmers. Nasurok iti 40,000 kilos tinagatang anateng karaman dito iti repolyo, patatas, radish, broccoli, cauliflower ken daduma a highland vegetables a direkta anagatang kadagiti lokal a producer wenno manalon. Mangnamnama dagiti manalon nga agtultuloy tinasao nga inisyatibo ti presidente tapno mapapigsa ken maparagta ti agrikultura iti rehiyon matulungan pay dagiti babasit a manalon. We ask more support to the farmers as of now kasi sa tuman ng mga gulay natin, talagang bankrupt kami. Marami sa mga farmers natin talaga na bankrupt dahil sa presyo na mababa. Yung mga ibang gulay talagang andun sa garden, doon na nabubulok. We ask the President na sana continue na i-support natin yung mga farmers, yung marketing ng mga gulay namin, sir. Babaen iti direkta a pananggatang kadagiti nateng iti trading centers masigurado asaan ang malugi dagiti manalon. Naipaayon iti Apayao tinasurok 20 a tonelada anateng aginatang ti Office of the President a pagbibingayan dagiti residente iti 7 a munisipyo ti probinsya. Naipaaymetten kadagiti umili iti Abra ti kapada anateng manipod iti probinsya ti Benguet. Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas.